Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabe jamita di partangiang ata na laos epistel di minggu papituhon dung Trinitatis di tanggal 3 Agustus 2025. Ima hata ni Tuhata na tersurat di buku Parjamita Bidusada ayat 12 rodi ayat 14. Ujaha madihita ta payhuti hukma di bagasan rohat tabe sonoma di dok hata ni Tuhata. Ahu parjamitai bakit raja na julu gumonggom Israel di Jerusalem. Jala diri koti rohaku dunian manulikiti dohot mangarisik mardongan hapistaran saluhut akan terjadi di hasyanganon. Hape ulaun hangalutod doi na tinurpukon ni debata tujol mamanisia. Asa marhangaluton marhitesian akai. Nunga huida saluhut jadi-jadian akan terjadi di hasyanganon. Gabe idama saluhut nai nalahosal pudo jala pangeaihon di alugo sabing doi. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon, hobartu pangarisihon molo di hata Indonesia mungkin pemeriksaan dan penyelidikan ni parjamitai. Molo didok dison parjamitai totu martudu-tudu tu Raja Salomo. Dia kana masa di hasyanganon hira tardok tulu do rupane hira tulu do pangaripunana di dok ibana. Jadi bodo tapatudus tu sahalak peneliti na patupa penelitian tentu di akhir ni penelitian ni ibanai pasti do adong rangkuman bainon ni ibana. Sada 2 tulu dohot saya terusna. Kurang lebih songoni manuaing pangarisihon ni Raja Salomo songon parjamita ibana dia kana masa na di hasyanganon. Pada akhirnya di do ibana rupani holat tulu do. Na dia mana tului totu na perjolo di do ibana mi bariber do luhut na tinopai. Jadi molo tabereng di Bibel tai mamukasian ayat 4 laus ido dibayar rupani judulna mi bariber do luhut na tinopani debata. Mangihuton kamus bahasa Batak hata mibbar lapatanna berbeda manang berlainan. Dang mimbar dalam arti panggung ate. Songo mimbar na tapake marjamitai dangi. Hata mibbari lapatanna berbeda manang berlainan. Nah hobartusi manuaing nabui taatusi sian buku parjamitaon khususna sian ayat 4 rodi ayat 2 berbeda dosude. Berlainan dosude. Jadi nani ida ni parjamitai dangadong nadus HP. Manang dangadong nahot. Isarana didok disi marlaurodo akajolmai marsudut-sudut. Molo di hata Indonesia didok keturunan yang satu pergi dan keturunan yang lain datang. Marlauro didok. Dang laos naro perjului romuse na asing nama naromuse. Jadi dangi mula-hula rupane. Idupin na didok berlainan nakiningan pengertian ni hata mibbar manang berbeda. Jadi misalnya seorang masih A ba dung liling imuse dangi keturunan na asing nama musero. Atik pe mungkin boido hirana sarupa alaidang dos. Matanya hari pe
asing do inganan parbicarna dohot parsudutna parmatena. Bicar sian habicaran jala sudutu hasudutan. Terbit dari timur, terbenam ke barat. Berlain adokan alugu pe songoni do di do rupani mangobus do padang sina manang ke arah selatan dungi husor muse dopak utara. Luhut batangaik marmuara tu laut atik pe songoni datukya gabe bicat lauti. Jadi molo tabereng nak pe sude aik i marmuara tu laut datukya tabereng banjir lautat he. Dakya bicat di hata batak di dok rupani. Imana parjulu nani ida jala napi namana ni parjamitai namasa di hasyanganon. Mi beriber do luhu nanati noppa. Marlaurodo akajol me marsudut-sudut mataniari pe ba parbicarna asing parsudutna asing. Alugu pe songoni batangaik na marmuara tulauti pe songoni. Imana parjulu na padua kon didok ibana dangadong na baru na dihasyanganon. Tidak ada sesuatu yang baru di bawah matahari. Molo di ayat 10 dohot ayat sia dohot ayat 10 didok manang aha naung dung masa na julu lausido na masa sugut. Jala manang aha naung pinatu panihala na julu lausido patupaun na nang sugut. Tung naswadong do surasuraon na sodung hea masa di hasyanganon. Tungadong ma nanggosa da tardok halak ida ma na sodung hea do anggoon masa. Hape tibuhiad doi masa di tikinarubi akan najumulu sian hita. Mana tahu lebih tumak kastatu sirupani di hata Indonesia di dok sonon apa yang pernah ada akan ada lagi. Dan apa yang pernah dibuat akan dibuat lagi. Tak ada sesuatu yang baru di bawah matahari. Adakah sesuatu yang dapat dikatakan lihatlah ini baru? Tetapi itu sudah ada dulu lama sebelum kita ada. Ima di ayat sia dohot ayat 10. Intina akamang dohot tamuinang tangadong nai baru na dihasyanganon. Na taidenwaing naung adokyat dui sian na julu. Natabigin waing naung adokyat dui na julu. Jadi tidak ada yang baru di bawah matahari. Mangihuton pangarisihon dohot parnidaan ni parjamitaon akan masa nuaing naung dung hea masa dui jala naung adokyat dui sian na julu. Na adong nuaing naung adokyat dui rupane na julu. Molotung pe adong taida saihira nai baru nuaing mungkin kemasan na dora ati akamang dohot tamuina. Kemasan na do nai baru penampilan na do rupani nai baru. Yesoi ado warna mode na do nai baru. Molo hajahaton ba modus na do nai baru. Anggo hajahaton ni nunga adong isian na julu. Jadi molo taber nga kahajahaton waing martiburak ngadong ina julu. Cuma modusnya beda. Asing do cara ni parjahat na julu do parjahat nuaing. Molo na julu dangadong do pe handphone, dangadong do pe akka alat-alat penipuan rupani. Manual do pe penipui. Anggo nuaing nga digitalat he. Jadi modusnya yang berbeda. Manusia membuat atau menjadikan dari yang sudah ada. Anggotu hatai manop pasian naso adong do gabi adong. Jadi dang adong jolma mencipta yang baru. Sian nau ngadong doi dipatupa manang dibahen. Molo adong tabigi made in China ninna rupani made in Japan, Jepang, made in Amerika, made in Indonesia, buatan Indonesia, buatan Jepang, buatan Cina, buatan Amerika. Dada sian naswadongi gabiadong di bayan nasida. Sian bahan-bahan naung adok yadwi.
alai gabe sahira nai baru mata idate. Jadi molo tabereng rupani di si made in China, made in Japan, made in Amerika, made in Indonesia inna. Sasitong dadang nai baru. Molo dibain halak pesongoni siam bahan-bahan naung adokyad. Ima na paduahon. Napatuluhon didok parjami taur rupani hobartu pangarisihon na masa di hasianganon badido ibana nalausal pudo sudi. Segala sesuatu akan berlalu. Saluhut nai nalausal pudo jala pangeahion di alugu sabing dui ima didok di ayat 10 turpuktai. Lapatan na tangadong na abadi manang nakekal. Molo na padua hon nakididok rupani dangadong naib baru sonari dangadong naib na abadi manang dangadong nakekal. Na adong di hasianganon. Na lahosal pudo sudi. Saunari adong ya mungkin marsugot manang haduan buidui dangadong be. Jangankan sesuatu na di hasianganon. Haru holong nijol maipe olo do topu adong tokinai dangadong be. Satokin I love you. Itu teh tokinai I hate you. Aku cinta padamu ninna rupani tokin. Alaidang liling aku benci padamu. Haburjun nijol mai pesongonido. Olo do topu burju tokinai nunga gabe takang. Haido benda molo topu halak burju. Olo do gabe didok tibana ibiguni si rotu hoi na rupani. Jadi haburjun nijol mai pedang kekal. Olo do topu burju. Alai tokinai ngatakang ibana. Lau songoni do nang las ni roha. Jadi las ni rohai dang manoktong atik pe di do Apostel Paulus di bagasan Bibeli di hatan itu hatai toktong mahamu marlas ni rohain na jujur mahita madok. Dak tok kita marlas ni roha. Hajagaron dohot hamorau ni pe songoni do. Dang adong jolma. Mamukasian na tubu sahatu namate toktong mamora kecuali si mamora anggo si mamora sian opung na pe ngasi mamora iya te sian opung na ngasi mamora hapistara pesongonido olo do jolma na pistarhian gabe hirana oto idaun nuaing mungkin ala faktor usia nunga olo lupa-lupa mana nunga olo dang dia tusi berupani. Anggojo sudedo dia tusi. So didok dongan na pe nunga mamitor didok ngawat tusi itornin na rupani. Hape seiring berjalannya waktu, berjalannya usianya, jadi boy do gabe sehira na oto idao. Sehira na luahon. Ay dangot tahe profesori, dangon na pistar na jului, ninna sesongon na longang mamereng namasay. Haulion ni jol may pesongonido. Anggo dimulanay beti may bana dohot si Lunamaya. Beda tipis. Hape nuaing bahita maboto ate. Pada akhirna luntur do sudi songo bada niaka na pinake ni inatay. Sa jago-jago ni merek ni bada nai sa arga-argana pada akhirna luntur do yate yakaina. Tu sa arga-argana diturhamu beda munai sa baga-bagana sa uli-ulina pada akhirna luntur doi. Taringot tuson akamang dohot tamuinang tumakas do didok parjamitai di bidu tolu martiki bedo saluhut na dihasianganon ido didok rupane. Adok tikina sorang laus adong do tikina mate. Adok tikina manuan laus adong do tikina mangurati. Adok tikina mamugangi, laus adok tikina pamalupon. Adok tikina mangalohai, laus adong do tikina paulihon. Adok tikina tangis, laus adong do tikina mekel. Jadi dang adong jolma naholan na tangis.
Dang adong jolma na holan na mekel. Jadi mula adong diberi kamu jolma manang sasahalak. Sian manugut sahat tu bodari tu marsugu nay holan na mekel. Bah nga perlu buano tu rumah sakit dia te. Adok tikina mangadungi. Laos adong do tikina manortor. Dakolan na mangadungi hita. Alay ingot tamuma adong do tikita manortor. Jala daktorus manortor. Arong do tikina hita mengadungi dan seterusnya. Idu asa didokon parjamitai mertitibedo luhutnya. Segala sesuatu ada masanya. Idu asa saha parjamitai itu sada kesimpulan madok di bagasa turpukon songon pangeaihon di alugu sabing do sude. Seperti menjaring angin di hata Indonesia. Heado hita tahe manaku palugu, molutuk kiape hita manaku palugu, barak tertakku palugu ate. Songoni ma akan nadihasiangano, tatakku buti soharu dapuk rupani. Atong molo salpu do sude nadihasianganon, marhua mahita marsigat tuktusi. Marsigat tuktu nahot rodi saliling-liling na mahita, ima tuhatai. Ai ibana do alpa do omega, na adokian jala nahot toktong adong sa rodi saliling-liling na. Jala mulo tapadu mo kamang dohot tamuinang tu topik ni minggut tatuari mingguon gabe jolma na baru di bagasan Kristus didok, bato tutad dan ni jolma na baru ima molo orientasina ngulunai nguluna ni hanguluhon ni ibanai orientasi ni nguluna dakolan na dihasiangano. Manang dakolan na ulo salpui. Alai na berorientasi tu naho rodi saliling nililing na ima tu hatta dohot hatanai. Ima ciri-ciri ni jolmanai baru. Atong gabe jolmanai baru mahita na say toktong berorientasi tu hatai dohot tu hatana dakolan na dihasiangano. Amin, martangiang mahita. Moliate mariho Tuhan di hatam nahubigi hami, paurat tomay di bagasan rohanami bi. Asa di parbuiho katami parbuin na dinggan parbuin na tongki. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.